Topezaf. Tozom kjonik wider naus. Gibt ein kleines Problem mit dem Fisch. Oder brauch ich vielleicht einen Köder, ha? Verwende Prinzessin Ruto, die woll ich schon. Oh, Scheiße. Oder muss ich vielleicht? Muss ich mit dieser Angel einen Fisch fangen? Als Köder? Ein Fischlein. Oder krieg ich die doch? Fischi, Fischi. Hey, wart einmal. Mit meinen Pfandflaschen. Wenn ich schon mal dabei hab. Aha. Also, einen Fisch hab ich. Langt der dir? Oder willst du was Größeres haben? Weil, wie gesagt, wir probieren es mal. Bei Lord Jabu Jabu. Vielleicht frisst er sowas. Ich mein, ist doch nicht der größte Fisch, aber als Vorspeise wahrscheinlich frisst er da mich, oder? Jabu, Jabu, ich komme. Hier gibt die Brotzeit. Bei der Doppelspeichern. Soll ich das Ding vor die Nase halten? Ein Fischi. Oha. Jabu Jabus Bauch. Oh Gott. Prinzessin, bist du da drinnen? Wer ist die da? Oh Gott, nur ein Schädel. Ja, die Sau ist sie. Mit denen. Komm, die Trödeln. Weiter geht's. Wo bist denn? Hey, listen. Das Rätsel, wo ist ein Rätsel? Der Ritter der Watschen. Und, du Schwein? Oder möchte, warte mal. Wo ist denn die Thomas? Bleib du, geht einmal. Aha. Das war das Rätsel, Lösung. Kumm, wir dringen vor. In den Blinddarm. Ja gut, die war's mer wert. So, pass auf. Da is e Plattform. Da sin wir durch unten. Oh, Scheiße, wart mal. Ich hätt da mehr tun sollten, ha? Da is aa noch e Tirl. Da mit durch. Pass auf, was is denn das? Kuckuck. Vielleicht sollt ich grad da draufballern. Komm, jetzt komm ich. Aha, geht es so? Und da hinten, wart mal. Skulltula. Moment, bin ich da drin? Ja, die mit die um. Alter, was ist das Ding? Skulltula, ich komm her. Nummer 11, oder? Alter, jetzt hab ich's. Eine Fee. Ja gut, ich sag mal, so groß kann der Fisch nicht sein, oder? Wer blärt? Kann ich drüber braten. Und wer möchte sonst noch? So, wir springen jetzt. Hört wahrscheinlich nicht um, oder? Ja, wieder reinplumpsen. Da kommen wir wahrscheinlich rauf, oder? Kommt schon naus, bin ich schon im Stammhirn. Das ist die Prinzessin? Oh Gott. Alter, die Göre is futt. Alter, wird gespeichert. Ja gut, ich sag mal, bei der Gesellschaft soll ich durchspringen? Oder renn ich hinten aus? Ich glaub, der wollt irgendwas. Naja, wie ist die, oder was? Oh, Scheiße. Alleine bin ich zu leicht. Elektrische Energie lautet das Motto. Also gegen diese Kreaturen hab ich nix in der Hand, oder? Nein, die so. Ich befürchte, ich brauch erst mal Prinzessin Ruto. Die dumme Kuh. Chefin, ich komm jetzt. Alter, sie ist da unten. Geht dort mit. Der wertvollste Stein. Den such ich ja. Wie geb ich die Waffe? Alter, klettern kann ich net, gell? Also da hinten. Oh, Scheiße. So, mit mir. Ja, kann ich aufs Hirn? Ja, und aufs Hirn. Ja, so, aber das ist der Plan, die dumme, oder? Geht raus. Habt ihr da AP? Ja, nee, oder? Hey, fix, jetzt häng ich do. Ich sag, du musst von owwe nach drunten plumpsen. An de richtige Stell. Alter, wie schaut du aus? Das Gute is, do is die Skulltula, aber das is nervig, wenn ich so schieß. Wart emal. Do müsst du eine. Oh Gott. Komm, ich mach mich fertig. Noch bin ich eine. Wart, wieder raus, eine Bombe gekriegt. Wo bin ich hier? War die Bombe des Vertrauens. Der da hinten war jetzt. Da drüben is der Schalter, gell? Aber ich sag dir, da komm ich nicht um. Plattform. Ja, pass auf. Ja gut, die Kamera, gell? Die kreuzt und kreuzt quer umeinander. Gut, Bombe überzeugt. Das geht schon mal nicht. Das sind die Kisten, kann ich mitnehmen. Ja gut, geht nicht. Pass auf, ich bin oben. Genau da rein. Ja, mit nicht. Ich glaub, das is geschickt, oder? Eventuell. Ja gut, da war ich schon. Und da bin ich jetzt, da unten. Wart, du gehst jetzt. Wo misten? Misten was? Pass auf, dit wor die Plattform. Ja, pass auf, Buam. Ich marschier nochmal zurück zu Prinzessin Ruto. Denn wir benötigen eine zweite Kraft. Für die Schalter. Weil mit dene Kisten haut's nix. Denn wir müssten, ich glaab, do hinten nenni, oder? Wart einmal. Ja gut, Leit. Do drin sin die Schalter. Ja, wir brauchen eine helfende Hand. So, Prinzessin. Hast du Zeit? Oh Gott. Is gut, dass du do bist, aber ich muss rumschleppen. Die blöde Kuh. Ja, die beid hab ich. Das Problem is, wir müssen jetzt nach oben kommen. Wahrscheinlich per Plattform. Hätt ich gesagt. Wie krieg ich's denn do uff? Kevin, wart einmal. Ja, kann ich die do oben schmeißen und drum wieder uff? Haut das hin? Sehn wir gleich. Komm, Prinzessin, taugt dir das? Bleib da drum. Jawohl. Ja, ich seh schon, ein steiniger Weg. Oh Gott, der blöde Hammi. Mutter, du gehst. Der blöde noch die ganze Zeit. Pass auf. Bumm, oben sin wir.